kum 14 ka phak ciangin ah Khristiante pen, ei, a tamzaw ei Khristiante pen kizawngkhal pian, sum kinei lo ci ni maw. In khangno lungsim tawh ka nu le pa pen Khristian na hi in ah, ka nu bang Pasian thu lamah hat mahmah hi. Ahi hang kei pen biakinn khawng na pai zel, ka nu i ana lel pian maw, in pai zel in ah. Ni khat ni ciangin ah ka lungsim sungah hong piang e. Bang hang Khristian, lei le van a bawl Pasian a biapa hi napi in ah bang hang kihau lo hiam cih pen ka lungsim sungah nasia takin ah hong kilawng ahi ciangah, bia lasinna pan a ciahto ka inn pen tai khat le lang bang khia kipai ai ve, thuk lai, thuk lai a ka om laitak hi in ah. Tua pan a pai, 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 pai in ah, a nungta Pasian a om takpi hiam? Bang hangah a nungta Pasian bia napi in ah ei pen kizawng hiam cih pen kum 14 khangno khat i lungsim tawh ken na ngaihsunsun kha in ah, ka ciah ciang a phi ngah zo lo, 12 hong sat ta. In tua ciangah thu ngen in ah, a nungta Pasian na om takpi leh hong pai in. Tua ahi kei, nong pai kei leh a nungta Pasian om lo hi, cih ngiat a, thu sing khawng ngiat a, ken ihmu ka hi ve. Ka ihmut leh nai 2, nai 2 lian a sat, Topa Jesu hong pai khit, nai ka et lian leh nai 2 sat lian ahi ve. In tua ciangah ken hih ci dan a ihmu in ah, ka khe lamah pen parinpo khat om ahi ve. Tua pen hong tang e, parinpo pen hong tang in ah, lamdang sulo e, Kawlngam, Tahan khawng a tuak ding mawtaw om inteh ci. Tua parinpo pen hong tang in ah, tua pen parinpo pen kongkhak hong suak e. Lamdang si e ci. Tua pen ka taktak le ka mang dan ahi ve. In tua khit ciangah tua parinpo pana tua hih i mi chawngte dan maw, i mi chawngte dan tan citak a tang mi khat hong pai in ah, hih ci hong pai e, hih ci a khut, hih ci hong pai in ah, a khut a nih a vang ahi ve. Mei a tang mahmah pana hih ci hong pai in ah, hih a khut pen vang in ah kimusuak e. In kan zong lamdang sa lua in hih ka awm tungah hong kah e, hong kah to in ah, ka awm tungah hong tuan in ah, hih ci ka et to leh, kua na hiam ka cih leh, na up lo pa Topa Jesu hi ing ci. Halleluiah. Topa Jesu pen i up, na up kei zong a, hong pai in, hong mu nuam ing ci lecin hong pai takpi hi. Tua ciangah i up zo kei, i up zo peuhmah kei leh singkhawng ngiat lel vo. In hong pai takpi hi. I Pasian pen tuni dong ciang hong it a, tuni dong ciang hong vil den Pasian hi maw. Tua pan a pek kipan pen ken ka nuntakna kikhel in ah, ka nu le pa in ah Pasian thu, tua thute ka ngen ciangah Lai Siangtho kah in, Pasian thu ngen in hong ci ut lo. In tai, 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 tai in ah kum 20 khit ciang US a tung kai ve. Tua ka tun khit ciangah kum 20 ciangah zan khat ah sidan kai ve. In minute 5 sung sidan hi in ah, ken tua pen vantung gamah tung lian. Kei mai-ah kalate khat na tung ahi ve. In kalate khat na tung in ah, Topa Jesu i a ngen pen, Topa Jesu le a nungzuite pen tutna tawh tu dimdem in ah, a lai-ah Peter tu in ah, nuntakna laibum le tawh lompi khat Peter in tawi ahi ve. In tua pen ka mai-ah pa a tun lian ciang Peter kiangah Topa Jesu in a ngen pen, Peter, hih pa nuntakna laibu sungah a nuntakna a om hiam ci. Tua ciang Peter in tua laibu sungah zon citak zong thum vei bang vel tua pa in min na om lo ci ciat se hi. Tua ahih ciangah Topa Jesu in ah, nang na pai nading hua tek hi, a cih ciang kongkhak kihong in ah, meikhu le meikuang pen pai ziahziah in ah, tua sungah pai in a cih lian leh tua pa pen kun kheukheu in ah tua hell sungah lut zen ahi ve. Mi awng ziahziah, tua lian ciang kongkhak kikhak. Kei hun hong tun ciang ken lau ta ling mang e. In tua ciangah lau lua kei ciangah dena ka kahtohna kongpi pen, leitung pana ka kahtohna kongpi ka leh kik leh leitung pen na om nawn lo, ciah thei kik nading mun hi nawn lo. Tua ciangah Topa Jesu in ah Peter kiang ci leuleu, Peter, Mungsen min a om hiam na en in ci leuleu. Peter in zon cihtak zong ka min pen, zon cihtak zong, zong cihtak zong in ah, nuntakna laibupi pen bei dektak ta hi ve, kei ka muh lian maw. Hih ci dan themkhat a om ciangah Peter in Mungsen min om ei ci. Tua lian ciang ka lungsim sung van ngip khempeuh pen hong zang ahi ve. Halleluiah. Nuntakna laibu sung ka min kingelh khin ta hi, no a kingelh ta hiam? Mate. Tua ciangah Topa Jesu tua ciang hong pai in ah, ka tapa aw hong ci ahi ve. Tua ciang Topa Jesu in ah hong pai in hong ci. In hih ci dena a tutna a nung pen hih ci a cih leh TV pi hong suak e. Yuksin pi dan hong suak in ah, ka nu ngil sung pan ka suak pan a, tua a nunung pen ka husan dong om ahi ve. Ka hoihna khat zong om lo. Ka et le en ngam lo kei ve Topa Jesu mai ah maw. Kei hoih kisa mahmah, biakinn ah khawng, biakinn khawng bangah ko a hat pawl kei ve maw, khangno lai-ah. Lasin tua biakinn i activity khempeuh ah ko pa den kei ve ua. A hiang Topa Jesu kiang ka dot leh, bang hang tuate hih sungah om lo hiam ka cih leh, nang tuate a siam ding hong zawl lo hi ci. Tua hi cianga Topa Jesu in ah tua a nge hong paipih in ah tua TV pi pen hih ci hong hei e. Hong hei in ah hih ci dan suak kai ua, ko le kei le Topa Jesu pen hih ci ding in ah hih TV a nungah pen sisan in na tuam mai ve. Halleluiah. Tua hih dena ka mawhna a kipulakna TV pi pen a nungah sisan in na tuam mai. In vantungah, vantung khat om lai in tua pana a et ciangah hih sisan bek mu e. In bangzah ta i mawhna a tam hang Topa Jesu i up le a sisan in hong tuam khin hi cih pen Topa Jesu in hong lak hi. Tua ahi mana Topa Jesu um a, Topa Jesu sisan um a, a nuntakpih lote pen vantung gam tung lo ding hi a ci ngam siset kai ve. Tua hi cianga Topa Jesu in tua teng hong lak in ah hih tua kong lak thute pen leitung mun khempeuh ah pai in ngen, na ngen hamtang in hong ci. Ken zong lungtang khoh veve kei cianga, Topa aw, ken mun nang i nong sawlte biakinn ah khawngah ngen ing, mi khempeuh in hong simmawh in hong um lo hi ka cih leh Topa Jesu in kam khat bek tawh hong dawng, hong up lo hang phamawh lo hi. Dena na mai-ah pa paina pai ding hi ci ziau ei ve. Ei thu um mite pen i ngen ding i tavuan, a up le um lo ding pen Pasian ti, a kha in a na sem ding hi lel maw. Ei ngupkhiatna thu pen i ngen ding i tavuan. Ei hanga mi piangthak cih khawng om lo. Kha Siangtho na a sem kei leh ei hanga mi piangthak bek suai lo cih pen Topa Jesu in hong lak hi. Tua ciangah ka ta hong pai in ci leuleu in ah vantung gam hi ci a ci ciang vantung gampi pen kongkhakpi pen kihong ziahziah leuleu in ken zong tai pah e. Nop lua hi ciang i et bekah zong nop mahmah e ve vantung gam pen maw. Tun ken zong pai nuam lai kai ve. Pai khuan nei zen leng, nei leng maw. Tun mahmah zong pai nuam kai ve. Tua ciang Topa Jesu in ah ka khut hong len in ah na pai hun nai lo hi. Tuni ah na muh thu khempeuh pen na ngen kul hi ci. Topa hong ut nawn keng, leitung pai nawn nawn keng. Na vantung gamah hehpihna tawh hong paisak in ci. Ngah lo hi. Na hun tung nai lo hi ci mawk e ve. In tua ciangah ken zong phamawh, kinial thei lo hi ciangah Topa hi mawk hi ciangah in hong pai in ci, hong paisak leuleu in ah hih ci, a khut hih ci hong, a nuai hong ci leuleu e. Ka et leh kei pen ka zi ngei ah ihmu in ah ka zi in ah hih ci hong lawnglawng e. Tua ciangah Topa Jesu kiang bang tat kei a ci, nang si khin ta ci. In tua ciangah hih ci ka et leh tu laitak en i kithawi ciang kihoih mahmah mate. In vantung pana i a siukte i pumpi na hoih het lo hi ei maw. Kihhuai peuhmah hi. In a siangtho mahmah na munah hi mawk i ciang maw. Ei pen i siangtho mahmah pen vantung pen i pumpi pen na siangtho lo in ah kihhuai mahmah. Lut nop nading mun hi nawn lo, ciah kik nop nading mun mahmah hi nawn lo ei vantung pan i et ciang. Ken zong ci pah, Topa Jesu in ciah kik nop nawn keng ci leuleu. Topa Jesu in ngah lo hi, tuni na muhte khempeuh leitung mun khempeuh ngen ding, tua pen nang i tavuan hi hong ci. Ok. Nial thei nawn lo kei cianga Topa hehpihna tawh ciah nop nawn keng ci leuleu, ngah lo hi. Tua cianga ta ciah kul hi ci hong sawn vat e, ka awm pan. Tua ciang ka zi in ah, ka u, ka u, ka u, hong ci in ah. Bang ta kei a cin, huh na san lo zong, minute 5 sat ta hi hong, minute 5 hi khin ta hi hong ci. Amah bang palik, 911 khawng a call kei ta hi. In, tua cianga, ken, tua thu pen, Topa Jesu in ah hong ngen sa in ah ngen lo kei ve. Kum khat sung maw ka lungtang khoh veve kei cianga. Bang hang hiam cih leh, hih Pasian thudik thuman taktak i ngen ciang mite in hong mudah mahmah hi maw. Ken tua pen khansa den kei ciang ngen nuam lo. In ah kum khat lian a cin cianga Covid tawh nai. Covid hun tawh kituak lian maw. Covid hun tawh kituak lian in ah Covid pen kha nih khit cianga zato pai, zato ka pai leh siavuan nu in ah bang hong ci hiam cih leh, nang ni 14 bek nungta ding hong ci. Ni 14 cianga nang si hamtang ding, na nuntak nading lampi om lo hong ci mawk ahi ve. In, hih lamah, hih gamah siavuante pen piatta mahmah hi ciang, ei pen i lung kiasa zato a kipai in tua i zak semsem ciang bel kia semsem e maw. In, tua cianga ken zong cih nading thei lo. In ciah in ah ka zi bang pen, kei pen inn tungah om in ah, ka zi pen inn nuai in ah. Inn tungah hong kah ngam nawn lo e. Ken si ding ci, siavuan nu in kei i theih sangah a detail a na ngen zaw lai a dan ahi ve. In datman na lak in ah, ka datman sungah ka tuap a cih vang lak om nawn lo dan ahi ve. Mihing pen tuap a om kei leh hu kisang thei lo ahi ve maw. Tuap nei nawn lo dan ka hi ve. In na pasal pen siamtang ding hi, kinging khol in, na ci kei dan hi tuak ahi ve. In kei pen tuate bel a te sikah siavuan nu in hong ngen sam lo in ah, ni 14 khit, ni 14 ma si ding. In ni 14 khit na nuntak zenzen a leh miracle hi hong ci. Tua tua a kiciah kheukheu in ah, ken bang inn tungah Pasian a cih peuhmah i lungsim sungah om nawn lo. Bang hang hiam cih leh i cina tungah thu i ngetnget pen Topa in hong dong mahmah lo ahi maw tua hun ciang. Pasian in thu hong hilh nop ciang pen hong dong pakpak lo hi ei. Tua ciang i lungkiat het lo ding maw. Um tiuteu muang tiuteu ding kisam veve hi ei maw. In tua ciangah thu ka nget ka hang Topa in hong dong lo. Dam ding ka nget hang na semsem, na semsem in ah, siavuan nu i a cih ni 14 a cin taktak ciang ka khepi, ka veilam khepi pan hong vot to, vot to hi a hong khawl in ah, tua a vot maksaksakna pen ka pumpi tang thei nawn lo hi ve. Ka veilam hong vot leuleu in ah hi a khawl, ka khe hong khawl in ah, ke ciang hi ci, ka tang le hi pen tang thei lai ve. Tua lian ciang bang hong piang hiam cih leh, mi a ting a tan a tua hi US sang ma mi minthangte show khawng et ciang, tua dan a pawi na bawl ziahziah uh e. Ka lupna ngei ah, kei pen lupna tawh hi ci kiu kei, amah pen music na sep tawh ngai ah na hong in ah, ka zi sam in ah, hihte na mu hia ka ci leh mu lo ci. Amah pen lau in na tuaksuk kik pah. In tua ciangah a makaipipa hong om e, hong pai in ka ci leh, bang hangah kei si ding hi ta, no hih khawngah music ngaih takin ah hong in ah bang hang pawi na bawl dihdih na hi uam ka ci leh, nang pen Topa Jesu i thu hong sawlte mang lo, ngen lo na hi ciangah nang hangin ah vantung gam a tung mi ding mi tampi pen tung lo ding ahih manin ah, ko nang tuni si ta ding na hi ciangah pawi kham ung ci zen ahi. Satan pen en Topa Jesu thu i ngen kei le maw, amau pawi na khamkham lel uh hi e. Tua hi ciang i ngen ding hi e. I pianthakna le gupkhiatna thu ngen ding. Mi in bangbang hong ci zong ngen ding. Tua pen ken mukhia zen kai ve. In lungtang a khauh mahmah pa pen tua na tui kai ve maw. Pasian thu ngen ngam lo a a om om pa pen. In tua cianga ka lungsim sungah bang om hiam cih leh, i itna Pasian kiangah mawh, ka mawhna kisik kik leng hong maisak ding hi ci pen ka lungsim sungah hong pai ahi ve. Halleluiah. Satante pawi na kham kei zenzen leh ken si, tua ni a si suak ding hi ta kai ve. Kisik kik man nawn lo ding ka ci zen kai ve. In Pasian in na hong sem veve na, tua Satan mite hong na tungpuan in na hong sem ciang ken kisik kik nopna lungsim na nei kha kai ve maw. In tua ciangah bang le bang le Topa kiangah mawh ing, khial ing, nuntakna hong pia kik ing, na na sem ding cia thum ding ci thu ka nget leh thu nget sawm. Ahi hang dena kong ngen mah ka pumpi si khin ta, ka khut lian bek tang thei lai maw. Khup din a thu ngen ding ka lungsim tua hi ve. In bang cia khup din ka hiam thei lo, ka pa din pau mai a khup din lianluan ka ve, khua ka phawk ciang maw. In tua ciang ei ci ken zong lamdang sa e, a tu a tang thei lo pa khup din ci peuhmah pen, aw hih bel Pasian nasemna hi ci ken tua pan a phawk pah. Dena Satan tua pawi a khamte pen lau citak a lau in amau tau i mang tau e. Pasian kha hong pai le maw, ei Satan ten pen hong nek zawh ding hi peuhmah lo. In inn khawng a dawi khawng om le bel, Jesu i um takpi hiam cih pen meikhun thuk huai mahmah maw. Om thei lo hi ve. In Jesu i um takpi le inn khawng a dawi khawng hong teng thei lo hi ve. Halleluiah. In ken bel themkhat piatta mahmah ka hi maw, in na ngaihsiam mahmah kol ding sia san tun bel taisa in khun lun cina ken bel taisa in piuhpin hi hiau hi ve maw. In tua ciangah khup ka din ciang amau pen lau lua in na taimang in ah mu zong mu kha nawn lo. In tua ciangah khup din in ah Topa hong nong sawlte ngen kik ning hing, pai kik ning hing, ka nuntakna khatvei hong khan lai in ka cih ciangin ah vantung panin ah a tang mahmah, vantung kongpi pen kihang in ah a tang mahmah mei hih i mithite dan hong pai in ah ka talki hong khai ve. Sak citak sa ka citung khempeuh a sa. In, a vek a ka natna khempeuh pen mang mawk ahi ve, tua a sat khitte maw. Halleluiah. In tua hi ciang tuni kong gen tawh pen Jesu Khrist i um leh na khempeuh Jesu sungah om hi. Natna khempeuh hong damsak hi, nuntakna om hi, hauhna om hi, lawhcinna om hi, picinna om hi. Jesu pen um a i muan tiuteu le maw, na khempeuh kicing hi cih pen note mai-ah tuni keimah i nuntakna tawh teti hong pang hi. Tua ahih manin Jesu pen i up tiuteu ding, i muan tiuteu ding. In, Jesu, Jesu kici, ci zel kei cia ka lawm khawlte buta bata te na. Hei kong, မင်းပြောပြောနေတဲ့ ယေရှုက မင်းဘုရားမဟုတ်လား။ သခင်လည်း ဘာလဲ ထည့်လိုက်ဦး။ A taktak pen Topa Jesu i cih den ding, amau ding pen ziai lo dan ahi ve Kawlte a ding maw. In tua khat hong gen pak ing. In, tua ciangah ka nuntakna tua huh dih zawh lohna pan a suakta kai ve. Tua lian panin ah si nawn lo ning ing ci pen phawk lian. Huai, ka zi pen sam thu ngen ni, Topa in damna hong pia khin hi, ci-in ah ka zi tawh thu ngen. Tua khit ciang ken, ka tha bei luai ciang, kal nih khit ciang a tho zo pan e, lupna pan a maw. Ka thawh zawh bel lian ciang Lai Siangtho zam inn khempeuh a pai ding thu, Pasian thu ngen ding ka cih leh Kha Siangtho hong hopih lian pai nai ken. Hi mawk e ve. Pai nai ken, nang a ding mi khat hong tung ding hi, tua pa in ah nang thu hong ngetsak ding a Kha Siangtho na ngah ding hi, ci hi. Tua hi ciang Topa na khong i sep nop teh Kha Siangtho mah i kan ding kisam hun lam pen ken tua ciang a phawk leuleu. Nidang bel pheng sep e maw. Lai Siangtho khong sim mel lo, thu khong ngen mel lo, i ut ciang pai ziau, teti khong pang ziau, teti pan a kihon le mai a pai ziau, ding ziau in ah, tuate nuntakna na lei lo hun lam pen tua ciang a phawk leuleu e maw. In Pasian in pen ka nuntakna khat khit khat step by step a hong hilh to e. Kei pen lungtang khoh mahmah kei ciang a. In tua hi ciang a, tua ciang a ken tua ngak in ah kum khat khit ciang a ka inn tektek a hong tung ahi ve tua sia pen maw. In tua pan a, Topa i hong piak kha pen ngah in ah, tua pan a ken ka hih zawh zah, online khong hih tun, khual ka zin kawmkawm a hih Pasian thute a ngen hi ing maw.